Zazakîyayî, Zazakî de wirdekî, wirdekî, qesekî, P hata E K, A K, E K virazînê. Numune, bit, bitek, bit yeno, bitek yeno. Yena, çeyn yena. Kênek yena. Kêna yena, çêna yena. Kêneka yena, çêneka yena. Ma yena, mayek yena. Ma yena, maya yena, mayî yena, mayeka yena. Wa yena, wayek yena. Waya yena, wayeke yena, wayeka yena. Lac yeno, lacek yeno. Hac yeno, hacek yeno. Hon yeno, yawun yeno. Honek yeno, yawunek yeno. Yawuneko yeno. Xun, eno vuno xorte ha. Xorte yeno, yawuno yeno. Merdim yena, merdimek yeno, mordemek yeno. Mêrde yeno, merdek yeno, mêrdek yeno. Ya mordemi yena, mordemek yeno. Mordemek yeno. Yanî mordem, mordemek. Mêrdê aye yeno, mêrdek yeno. Çeyn yena, çênek yena. Çêna yena, çênek yena. Yanî keyna yena, keynek yena. Keyna yena, keynek yena. Cênî yena, cene yena, cenek yena. Gen yena, geni yena, genek yena, geneka yena, gena yena. Zana yeno, zanek yeno. Zana, eno vuno merdim yanî, ha. Mordemek, maşîyek yeno. Vira yeno, vir yeno, virek yeno, viraka yeno. Virako yeno. Virako yeno. Nameyê azda ares çar ahenê, çar benê, makî, nêrî, yanî nayrika, nêrî, viser, yanî zafêr. Viveng, keyn, çeyn, merdim, mordim, mordime, mê ares yanî, mordime yena, nayrika ya. Yanî mordime yena. Mordem, merdim, mordime. Mordimî yenê, zafêrî yo. Hembaz, ombaz, embaz, hembaz, verênîya, hembazî haxa, hembaz, namo yanî. Embazî yena, ombazî yena, nayrika, ombaz yeno, nayro. Hembaz yeno, hembaz yeno. Hayro, verênîya yena, verênîya yena. Hanî onver mi, onverê min o ya. Verênîya yena ya. Embazî yena, embaz yeno. Vurayîşê yî, yî, azdayê, lac, lac, hac, hac. Venginî sa, soy, hêgay, hêgayî, maşi, maşîyek. Maşi yek yeno. No vengin o. Şima vînenê nî E K, yanî vurayîş E K, namî qese kenê. Eminê, yanî vurayîşê xwu nişrenê namî yanî. Nişrenê ci. Yanî vurnî hayê, yanî hayê P E K ver yenê. No numorîya, moruna, numeruna ver yeno, numeruna yî esto. Yanî jû yena, jûyek yena. Jû yena, yew yeno, jewek yeno. Zaf nêvajînî amo, adet amo vajîyenê, ver yenê. Şima nika têna mana het ra ayesenê, het ra vînenê. Senî qesekî, seyîn qesekî senî ver yenê. Zazakîyayê P E K qesekî virazînê, virazîyenê. Şima çond numuney anaya vînetî, vînenê, teyna şima usê xwu bîya vîr kerê, vi manerê, usîyayîş, yanî us bimarê, vîr kerê. Şima vînenê namî Zazakîyayî qaseke ahenê, P E K, no P I K yeno. Ze vacî kaik yeno, pirik yeno, pirik yeno, pirek yeno. Ze O K, sifatî, P sifatîya verîyeno. Ez şima ra vajî qawo, eno vuno kor, qawo, qawok, eno vuno qoq. Kor, korek, korek yeno. Qawo, eno vuno kor, qawoq yeno, qoq yeno, qoqeq yeno. Şima eno henseya çond numuney vînayîtî, vînetî, şima ino vîr kerê. Eno ka pe aynîya manayî ya verîyeno, ver, verteraka. Şima vînenê nayîrik, nayîr, nayîrika. Ana manayî tey esta yanî. Nayîr, nayîrika. Maka. Ver tema taraka. Ver mana taraka. Nîyaka yeno. Nîyaka. Yanî hem hade sifatîya, pe sifatîya, hem pe numîya, no eka verîyeno, hem numeruna verîyeno, ne amorîya verîyeno. Hem pe eka, hem pe eka, hem pe aka. Şima vînenê kokum, kokumayî esto yanî. No ka tey esto. Eno henseyê eka yo, avera zafî numunê gere şima ver vîyerê, yêrê, şima ino weş vîr kerê, hew vîr kerê, weş sesenê, mana het ra vînenê, tey vînenê. Ya çond aynîya numuney, dir, dirik, dir yeno, dirik yeno. Bir, birik, birik yeno. Dir, direk yeno. Dirike, yanî dirike nam a yanî nam, nam hem nam o hem sifat, mana sifatî esta. Dir, yanî oyo, oyo direno. Direk yeno. Dirî mi ra va. Rin, rinek, sifatî weş, weşek. O weş vono, o weşek vono. O rinek vaceno. Nayîr, nayîrika. Ya avera şima ver zafî numuney yenê. Nika hewund şima ver yenê. Şima nîno weş vîr kerê.